sembahyang dan kita wajib zakat kada mengeluarkan, iya kada diterima daripada sembahyang kita. Gara-garanya kenapa? Gara-gara kita ini kada mau mengeluarkan zakat. Dan sebenarnya kita ketika mengeluarkan zakat itu kadanya mengurangi duit kita, Bang. Itu menambahi duit kita, dan itu adalah sesuatu yang mengembangkan daripada usaha kita. Penting zakat ini dikeluarkan. Oh ini orang banyak namanya pelekan masalah zakat. Ulun bisi kawan bubuhan sales HP ini nih membagi sampai ke Kalimantan Timur. Jadi ini jadinya modal dulu awal begawi 7 juta modal. Dan itu 7 juta menginjam juga orang. Karena apa? Waktu itu artinya ada orang berjual apa ngarannya memori, dan orang menjual dengan harga murah. Inya bagi-bagi memori tadi. Nah, dari duit 7 juta tadi, inya niatakan artinya amun sampai setahun, nah sampai nisab aku keluarkan zakatnya. Jadi apa? Saban tahun dikeluarkannya zakat. Jelas ya kalau lah. Dikeluarkannya zakat. Wah ini sudah beberapa tahun berjalan, sudah gawiannya ini akhirnya apa? Kada menyales saja lagi gawiannya. Ponsel di mana-mana gunakannya. Di asam-asam ada ponselnya. Di Pagatan ada ponselnya, di sini, di sana, dan lain sebagainya, banyak bisa cabang. Ini berkat apa? Berkat mengeluarkan zakat. Bahkan duitnya itu amunnya dikumpulkan, nang awalnya 7 juta tadi, itu sudah MM-an duitnya. Amunnya kita lihat pulang apa? Inya ini sampai-sampai memberi gawian dengan keluarganya. Jadi keluarganya ini begawian uninya, bahkan kuitannya, mintuhannya begawi uninya. Luar biasa ya Allah. Ini apa awalnya? Dengan inya mengeluarkan zakat tadi. Bahkan ini juga bubuhan kami praktekkan dulu waktu di Hadramaut. Jadi buhan ulun ini dulu imbah sudah 4 tahun 5 tahun itu mengaji di sana, jurang sadang sudah nah, maan usaha sambil belajar. Jadi mencari modal bahari kada dapat, kada mau taninya. Mbah itu apa? Ada orang Madura bahari. Orang Madura ini anak bahaji kada jadi bahaji. Lalu duit itu ada inya bisa 15 juta. Nya bahaji mulai Hadramaut 15 juta aja bahari. Dan itu waktu itu kada lagi sudah visa kesan bubuhan ajnabi atau orang luar bahaji. Akhirnya apa? Bau tangai pun 15 juta ini. Artinya dalam setengah tahun nah kami ganti duit ini. Jadi tukarnya rupiah, tukar madu dan sebagainya. Nang sampai ini usahanya. Dan artinya amunnya duit itu kumpul bayarkan ke utang. Karena sampai setengah tahun alhamdulillah duit itu terbulit sudah. Dan bubuhan ulun niatakan amunnya setahun kena sampai nisab zakat disakati sampai ini sudah usahanya itu luar biasa berkembangnya. Bubuhan ulun mendatangkan dari Malaysia, dari Hadramaut, dari Pakistan, barang-barang ini itu duitnya sudah di atas ratusan juta sudah. Modalnya berapa? 15 juta. Jelas saya kira ini berkat apa? Berkat kita mengeluarkan daripada zakat. Nang mana zakat ini termasuk daripada sedekah. Sedekah ini terbagi dua. Ada sedekah wajibah, ada sedekah masnunah. Ada sedekah nang wajib, ada sedekah nang sunnah. Sedekah nang wajib ini yang penting benar nah. Dan bahkan pahalanya 70 kali lipat daripada pahala sedekah biasa. Makanya amunnya kita mau mengamalkan nang ini luar biasa. Mau iya nang usaha tuh mau berberkat. Usaha itu iya nang mau berkembang itu. Tapi amunnya apa? Imbah benda duit berlebihan, apa pikiran? Sadang sudah menambahi motor nah. Sadang sudah menambahi bini nah. Sadang sudah menambahi rumah, zakat kada dikeluarkan. Iya nang kada mau konsisten tuh duit, kada mau berkembang, dan bahkan merosot terus. Iya nang sugihnya panas-panas tahe ayam aja 2 tahun 3 tahun bangkrut jar. Kenapa? Gara-gara inya kada memperhatikan daripada zakat ini. Bahkan kalau kita lihat ulun ini lumayan banyak pengakawanan di luar sana. Macam-macam ada nang ini, ada nang itu. Hanya nang ulun lihat, ulun teliti selama setahun ini ada bos di daerah Kota Baru sana. Ini macam-macam usahanya. Jadi jadinya orang ini dahulu ini itu kada mau mengeluarkan zakat. Jadi jadinya duit nih kena setahun habis dicuntan orang kah, dicuntan anak buah kah, pegawai kah, dan sebagainya. Karena apa? Harusnya inya mau keluaran zakat, inya kada mau mengeluarkan zakat. Iya apa? Duit ini duit rigat, duit zakat ini. Nah harus dibagikan kepada fuqara rumah sakit. Dalam artian duit itu harus keluar.
mau dengan cara nang benar atau nang kada, iya nang dicuntani orang, iya nang di ini itu orang lain sebagainya. Akhirnya apa? Dijaganya daripada duit tadi. Dengan apa menjaganya? Dengan mengeluarkan zakat. Akhirnya apa? Ada lagi anak buah nang menculas artinya. Waktu inya kada habat mengeluarkan zakat, banyak anak buah nang menculas. Bahkan lebih banyak daripada yang harus inya keluarkan ketika mengeluarkan zakat. Wah, kata penting kita bersedekah itu. Jelas saya katalah. Dan amunnya kawal lagi tambahin pulang sedekah masnunah. Dulu diriwayatkan di dalam Sunan Abi Daud itu Rasulullah SAW keluar dari rumah beliau di gang-gang daripada Madinah itu. Akhirnya Rasulullah SAW ini ra'a qubbatan musyrifah, melihat rumah ganal benar dan bagus benar, binaan aliyan tinggi, rumah ini megah benar. Akhirnya Rasulullah, siapa pemilik daripada rumah nenek dan siapa yang membangun ini bangunan nih? Ujar babuhan sahabat, artinya rumah ini ampun salah seorang laki-laki daripada Ansor, salah seorang laki-laki daripada Ansor. Oh, nabi itu kah Rasulullah? Berdiam sidin. Keada dibahas sidin lagi, berdiam aja sidin. Sidin simpan di dalam hati sidin. Akhirnya setelah beberapa hari, nang ampun rumah ini melewati Rasulullah dengan para sahabat. Ketika melewati para sahabat dengan Rasulullah, inya pun mengucapkan salam. Assalamualaikum artinya. Bobohan sahabat menjawab orang itu waalaikumsalam. Rasulullah SAW kada menjawab salam kita. Dan ini terulang beberapa kali. Setiap tetamu ucap salam kada menjawab salam. Bahkan Rasulullah SAW memalingkan muka daripada orang tersebut. Akhirnya apa? Orang ini bingung artinya kenapa nih? Rasulullah SAW pernah ubah hari ini, beberapa hari ini pernah belain. Kada memberi muha lawan kami. Sarik ya Rasulullah SAW. Akhirnya bertakun dengan bukan sahabat, artinya kenapa nih Rasulullah pernah ubah nih beberapa hari ini? Sidin penanya kada ketujuh loh aku. Dikisahkan bukan sahabatnya, artinya semalam Rasulullah SAW lewat melihat rumah ikom. Bertakun sidin, siapa ampun rumah nenek? Dan ibu itu berdiam sidin. Penanya juga aja bukan sahabat, gara-garanya sarik ikam ini rumah terlalu megah. Sedangkan waktu itu masjid saja cuma dibangun atapnya dari pelepah kurma. Kalau nenek bangunannya daripada batu bata, becor rumahnya, harap benar. Akhirnya imbah mendengar nangka itu, nah ampun rumahnya, bulik ke rumah langsung dihancurnya rumahnya, diratakannya lawan tanah. Esok harinya Rasulullah SAW keluar pulang pada rumah. Sidin lihati, ya Sidin, ma fa'alat tilkal kubbah, mana aja Sidin bangunan semalam, mana bangunan tinggi semalam? Artinya jargon sahabat kami ceritakan cerita yang semalam. Orang itu langsung balik ke rumah, dihancurkannya daripada rumahnya itu. Akhirnya Rasulullah rahimahullah, semoga Allah SWT merahmatinya. Ama wa kullu bina ama wa inna kulla bina'in wa balun ala sahibihi illa mala ya Rasulullah. Ketahuilah sesungguhnya setiap daripada bangunan dan pernak-pernik dunia nang seseorang miliki itu seberataan bakalan menjadi bala bencana bagi orang tersebut di akhirat, kecuali sesuatu nang harus inya mempunyai itu. Maksudnya apa? Amunnya sesuai keperluan, kada apa? Rumah ganal-ganal karena apa? Anak banyak juga. Perlu anak berdiam di sana, perlu menutupi daripada aurat nang ini. Mobil kada apa? Bisa tergantung keperluan. Ini apa? Kada berjalan kemana-mana, dijorong aja, keliling-keliling, berjalan ke sini ke situ. Abut memikirkan supaya bisa mobil. Rumah cukup aja sudah 2-3 kamar, cukup aja nih. Abut hendak 2 tingkat, bisa helikopter macam-macam. Baju cukup aja sudah bisa. Abut saban minggu hendak abaya, terus hendak gamis hanyar, terus ini kullul bina di Rasulullah SAW wabalun alaih illa mala kecuali ay la budda minhu wa ma la budda minhu, sesuatu yang harus. Amunnya seandainya Rasulullah SAW lah hidup di zaman kita ini, ya Allah, kayak apalah melihat bangunan rumah kita, melihat pakaian kita,
melihat foya-foyanya kita. Mungkin Rasulullah SAW ada mengherani kita lagi. Karena apa? Karena kita ini banyak nang terbuang-buang, banyak menggawi ini, banyak menggawi itu dan lain sebagainya, padahal kita tidak memerlukannya. Dalam artian apa? Seperlunya nang kita bisi, zakat dikeluarkan, sisanya apa? Disedekahkan harta itu. Kita keluarkan kesan jalan yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Masjid nampena perlu bantuan, kita bantu masjid. Majelis taklim atau pondok pesantren perlu bantuan, kita bantu. Atau rumah sakit, sama aja tuh, rumah sakit itu keperluan. Amunnya ada rumah sakit kemana kita berobat? Amunnya pena perlu bantuan rumah sakit, kita bantu. Amunnya ada daripada jalan nang rusak, kita bantu. Ini adalah maslahat umum sebenarnya. Inilah nang bakalan bermanfaat bagi kita di akhirat. Penting kita memikirkan daripada apapun daripada manfaat kita di akhirat. Oleh karena itulah di dalam manaqib ini disebutkan bahwasanya Syekh Saman itu sidin kada ketujuh melihat orang nang memakai daripada pakaian yang indah-indah, walaupun kuitan sidin artinya. Amun yang memakai sesuatu yang indah-indah, penambalabihan sidin tagur. Karena Allah Subhanahu wa taala kada suka kepada orang yang terlalu berlebih-lebihan. Jelas ya kalau lah. Jadi amunnya kita bisa ini, bisa itu, kita investasikan untuk apa? Untuk kita dikelak di negeri akhirat. Apalagi kayak bangunan masjid tuh, untung benar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Orang yang memakmurkan daripada masjid itu adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhir. Ini langsung stempel syahadah daripada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya orang yang memakmurkan masjid adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Dan lagi dalam hadis disebutkan, man bana lillahi masjidan saghiran kana aw kabiran banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa saja yang membangun daripada masjid maupun kecil ataupun besar. Bahkan di dalam riwayat lain disebutkan walau kamafhasi butotin libayriha, walaupun nangkaya sekedar sangkar burung yang halus dah. Kesan apa? Mengharami daripada intalunya. Apa fungsinya? Balasannya apa? Banallahu lahu baitan fil jannah. Allah SWT akan membangunkan bagi dia rumah di surga. Amunnya kita bisi rumah di Banjar, ini orang jorong nih. Bisi rumah di Banjar apa lah? Paling gak ada lagi rumah tadi. Jelas saya kira dalam artian amunnya kita bisi rumah di surga, paling gak ada insya Allah kita teelangi daripada rumah tersebut. Semoga Allah SWT menjadikan hati kita hati-hati yang lembut untuk supaya kita bisa menyalurkan daripada harta kita sedikit demi sedikit untuk melangsungkan daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Serta jersidin aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitulah Sayyidi Syekh Muhammad Saman radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu, yang mana Sayyidi Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu ini adalah ahlus syariah wat tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Dan lagi pula beliau ini suka berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah kepada Rasulullah SAW, daripada orang alim dan orang soleh, daripada segala orang awam dan khawas. Ini gawian Syekh Saman ini. Sidin ini kutuju berkhidmat, ketujuh membantui daripada orang-orang yang ziarah kepada makam Nabi Muhammad SAW, karena kebetulan beliau ini adalah penjaga daripada makamnya Nabi Muhammad SAW wa baraka alaihi wa ala alihi. Yahya bin Aktham, Sidin menyebutkan tentang Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi Sidin, pada suatu hari, jadi Yahya bin Aktham nih, ulun ini pernah bermalam di rumahnya Sayyidina Umar bin Khattab. Terus kenapa? Pada malam hari ulun ini kehausan Sidin ini. Ketika bangun malam hari itu, melihat Sidin ini terbangun, Sayyidina Umar terbangun juga. Artinya kenapa aja Sayyidina Umar jadi kebangun? Artinya ulun ini kehausan. Ini Amirul Mukminin, Sayyidina Umar ini presiden. Ketika mendengar ada daripada orang yang kehausan memerlukan daripada bantuan, nang belang di rumah Sidin, langsung Sidin bangun, beluncat pada tempat guring, mencariakan banyu kepada siapa? Yahya bin Aktham nang belang di Sidin.
Akhirnya dari Yahya bin Aksam, wahai Amirul Mukminin, pian ini presiden, sahabat Rasulullah SAW yang mulia, maka pianlah nama ambilakan banyu ke senulun. Artinya Jersina Umar, Sayyidul Qaum khadimuhum, pimpinan daripada suatu kaum, yaitu adalah nang menjadi khadim daripada mereka, orang-orang berkhidmah kepada mereka. Napa terang pentingnya berkhidmat ini? Lawan bubuhan orang alim, lawan bubuhan orang soleh nih, pentingnya kita membantu bubuhan ini. Kenapa? Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, salah seorang daripada musnif dunia di Hadramaut sana, Sidin menyebutkan kenapa kita ini penting berkhidmat di dalam kebaikan kepada para orang alim dan soleh. Jersidin yang bagi tahabbub ilal arifin wastijlabu mawaddatihim wa mahabbatihim bima amkan. Kita itu harus mencari-cari supaya bubuhan orang soleh, supaya bubuhan orang-orang alim itu senang lawan kita, sayang lawan bubuhan kita. Karena apa Jersidin? Wadzalika anna qulubahum mahallut tajalliyat lil haqq wa nadaratih. Karena hatinya bubuhan orang soleh ini adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala, tempat tajallinya Allah Subhanahu wa taala. Farubbama tajalla ala qalbi ahadim fawajadaka fih. Amunnya kita nih rancak membantu bubuhan orang soleh tadi, barangkali ketika Allah Subhanahu wa taala lagi melihati hati orang soleh tadi, karena kita rancak membantu bubuhan orang soleh tadi, kebetulan kita berada di hati orang soleh tadi, akhirnya apa? Kita termasuk orang yang dipandang Allah Subhanahu wa taala juga. Karena apa? Bubuhan kita orang awam nenek hendak minta pandang daripada Allah Subhanahu wa taala, rasa ngalih benar, walaupun rahmat Allah Subhanahu wa taala itu sangat luas. Tapi hendaknya kita ini tawadu, jangan merasa sombong. Artinya aku ini bisa amalan ini, amalan itu, aku banget dilihat Allah Ta'ala di kampung nenek. Ada. Tapi apa? Kita tetap mencari wasilah agar dipandang oleh Allah SWT. Makanya kita banyaki koneksi lawan bubuhan orang alim, orang soleh. Karena apa? Bubuhannya ini rancak tajalli dan munajat Allah Ta'ala. Ketika Allah SWT memandang bubuhannya, kita ada di dalam hati bubuhannya. Gara-gara apa? Gara-gara kita rancak berbuat baik dan bubuhannya. Kita nggak usah jauh-jauh ya kelak. Kita nih rancak, artinya keperluan ini, keperluan itu, ada yang rancak membantu kita. Ya kelak pas kita pernah berlebihan duit, berlebihan rezeki, siapa yang terlintas di pikiran kita pertama? Yang rancak membantu itu. Ya saya kira lah. Pas hendak berbuka puasa, artinya siapa yang dibawa? Oh, artinya si A itu nah. Rancak artinya ini membantu ya kok bawa ibu buka ke rumah. Pas lagi dapat uang kaget, ini artinya dibagi-bagi duitnya ulang. Nah siapa yang awal kita bagi? Ya nang orang-orang ngerancak membantu itu. Nah kayak ini bang, orang nang kau tuh coba khidmat lawan orang alim, orang soleh dan lain sebagainya, itu untung benar. Karena apa? Karena nyaman. Nyamannya di mana? Ketika bubuhannya buhan aulia munajat, Allah SWT melihat di dalam hati bubuhannya, kita ada di hati itu, dapat juga pandangan daripada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang berada di hati daripada para aulia dan salihin, sehingga ketika Allah SWT memandang kepada mereka, kita termasuk daripada orang yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Itu tuh jadi pentingnya kita itu bakawan lawan bubuhan orang-orang saleh. Terus lagi Syekh Salman ini diantara tabiat beliau yaitu adalah sangat memuliakan daripada ibu bapak beliau. Ini penting benar nih zaman ini nih. Lawan kuitan itu imbah nu kada ingat lagi sudah. Imbah sudah sugih atau pernah sukses, kada ingat lagi lawan kuitan. Abut lawan gawiannya, abut lawan perkarainya seorang. Sampai-sampai kuitan ditinggalkan. Bahkan nang lebih ngeri lagi ini, sebahagian anak muda itu supan berjalan lawan kuitan, supan membantu kuitan. Anak berjalan ke sini kan jangan parkir, main nyupan ulun aja kita aja. La haula wala quwwata illa billah. Kuitan sidin tuh menggaduhi kita mulai kanakan kerja supan bang. Padahal kan ada lucu-lucunya, awak pena hirang aja, muha kan ada lucu-lucunya, itu sidin gaduhin. Iya kan ada orang peribahasanya muar melihat seorang lagi kanakan.
artinya ini anak siapa kan bungas lalu coba jauh ada sore apa anak aku aja bungas benar anakku coba lihat ya artinya kulihingannya bungas benar ini kuitan nih anak harus sekalinya sudah ganal sudah dewasa berduit super membawa kuitan la haula wala quwata illa billah luar biasa ya Allah. Pantas saja orang-orang yang kayak ini dimasukkan Allah SWT ke dalam neraka. Kenapa? Kada tahu terima kasih lawan kuitan, kada istilah balas budi lawan kuitan. Oleh karena itulah jaga. Amunnya kita masih bisi kuitan yang hidup, jagai kuitan kita, sayangi kuitan kita. Supaya apa? Kita menjadi orang-orang disayangi Allah SWT. Ketika kita menyayangi daripada kuitan kita, maka para penduduk langit sayang kepada kita, Allah Subhanahu wa taala juga sayang kita. Semoga orang-orang tuanya yang masih hidup dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada umur mereka. Allah Subhanahu wa taala memberikan daripada hidayah kepada kita semua agar kita berbakti kepada orang tua kita. Amin amin ya rabbal alamin. Ujar buhan ulama mengomentari daripada hadis birru abaukum tabirrukum abnaakum. Kita itu hendaknya berbakti kepada orang tua kita. Supaya apa? Supaya anak kita berbakti juga. Jadi dulu Habib Jailani itu pernah berkisah. Dulu artinya ada orang ini durhaka loh mau kuitan. Kuitan ini pokoknya ditinjak atau bang. Ada napa-napa di sarikinya. Sampai-sampai artinya suatu hari inya ini meninjak kuitannya. Kuitan ini terguling. Dan kebetulan rumahnya itu ada 5 anak tangga. Terguling sampai ke tangga yang keempat. Sekalinya sudah inya Tuhan, ini nih birru abaukum tabirrukum abnaakum. Amunnya kita berbakti dengan orang tua, otomatis anak kita berbakti juga. Amunnya kita kada berbakti bang, mafhum mukhalafahnya napa? Maka anak kita kada berbakti juga. Akhirnya napa? Orang ini sudah Tuhan bisi anaknya seberataan durhaka karuninya. Sampai-sampai dahulu inya 4 anak tangga, amunnya mulai meninjak kuitan, inya ini sampai keluar rumah ditinjak anaknya. Wala haula wala quwata illa billah. Makanya bahaya benar amunnya kita kada bakti lawan orang tua. Amunnya kita berbakti lawan orang tua. Nah, maka jargon ulama dari hadis ini ada 5 faedah yang kita berdebati. Yang pertama yaitu adalah apa? Yaitu adalah kita mendapatkan fadilah tulul umur, panjang umur. Karena apa? Birru abaukum tabirrukum abnaakum. Amunnya kita berbakti kepada orang tua, otomatis anak-anak kita berbakti juga dengan kita. Amunnya seandainya kita mati anom, meninggal anom nih, kada soal berbakti anak tahun kita. Amunnya anak kita berbakti berarti apa? Berarti kita panjang umur. Itu satu faedah. Jadi amunnya anak panjang umur, diantaranya apa? Berbakti dengan kuitan. Yang kedua, yaitulah husulul aulad, bisi anak, bisi keturunan. Kan ada juga orang artinya kayak apa nih? Sekira banyak bisi anak, kayak apa? Sekira beranakan, bakti lawan kuitan. Dengan sebab bakti lawan kuitan itu penyebab supaya ada mandul di orang Banjar itu. Jelas saya kira lah. Yang ketiga, yaitulah hayatuhum, anak ini sudah lahiran. Dan kita panjang umur, bubuhan ini hidupan pulang panjang umur juga anak nenek. Sekira sholat berbakti lawan kita. Terus apa? 4, yaitulah bubuhan ini juga berbakti lawan kita. Seperti yang disebutkan dalam hadis. Yang kelima, yaitulah kibaruhum, bubuhan ini sampai Tuhan juga panjang umur juga anak ini. Jelas saya kalau lah. Artinya ulun ini dulu waktu hidup kada sholat berbakti lawan kita. Apakah tertutup sudah pintu untuk berbakti kepada orang tua? Maka di dalam hadis disebutkan belum tertutup lagi, masih kawal lagi bertobat. Karena pintu taubat itu masih dibuka selama matahari kada timbul dari barat dan selama apa ngarannya roh kita kada sampai tenggorokan. Selama itu masih kita bisa bertobat. Iman kayak apa? Supaya ditulis orang ini menjadi orang bakti nih. Kan kuitan sudah meninggal nih. Kayak pas kira ditulis bakti, maka di dalam hadis disebutkan innar rajula la yamutu walidahu wa huwa aqul lahuma fayad'ullaha min ba'dihima fayaktubahu Allahu minal barin. Sesungguhnya seorang laki-laki ataupun perempuan sama aja, intinya makhluk Allah Subhanahu wa taala nih daripada manusia. Tidaklah mereka ini sudah meninggal daripada 2 orang tuanya dan inya waktu hidup
kada berbakti lawan orang tuanya, tapi apa? Fayad'ullaha min ba'dihima. Ini mendoakan orang tuanya setelah bubuhan orang tuanya meninggal. Fayaktubahullahu minal barin. Akhirnya orang tersebut ditulis sebagai orang yang berbakti kepada orang tuanya. Dalam artian amunnya kuitan masih hidup, doakan orang tua kita dan lawan gawinya. Amunnya kuitan sudah meninggal, cara berbaktinya yaitulah kita mendoakan gesan orang tua kita. Bahkan diceritakan di dalam Hasyiah Syarto itu, dulu ada salah seorang daripada solihin bermimpi daripada keadaan orang yang sudah dikubur. Bermimpi. Jadi ketika bermimpi dikubur itu orang-orang berabutan THR, berabut daripada hadiah. Ini para hari raya kurban nih, berabutan kupon ya orang tuh. Merabutakan kupon kurban. Jelas saya lah. Ini sebagai contoh aja bang. Merabutakan daripada hadiah dikubur. Kecuali satu orang. Ini kada obat berabut, santai mengetik duduk. Jadi bukan orang soleh ini bingung ya. Kenapa artinya santai pada duduk nih orang ini? Maka orang-orang abut berabutan. Akhirnya ditanya, kenapa artinya? Dijawab orang itu, artinya bubuhannya itu berbagi daripada pahala umum nanti dibagi-bagiakan, yaitu apa? Dibagiakan daripada doa Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Doa Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, ya Allah ampuni daripada orang-orang beriman, daripada laki-laki ataupun perempuan. Akhirnya itu pahala dibagiakan oleh Allah SWT secara umum. Adapun aku bisi anak orang soleh gawian membaca Al-Quran, dan inya itu pahalanya dihadiahkannya harus lawan aku. Orang berabut kupon kurban nih, aku diberi anak sapi seikungan. Masa orang diberi sapi seikungan empat berabut kupon? Kadang empat berabut kupon lagi sudah. Orang lagi abut berbagi baras raskin lawan bulog di luar sana, nang anak memberi apa namanya baras seton lawan nang kuitan, baras yang bonus pulang dari kurau nang hanya dipanen. Bah, kesan apa ngarabut akan baras raskin aja? Ini bang artinya jadi aku ini santai aja, biar aja bubuhannya situ berabut. Aku alhamdulillah sudah bisi anak yang soleh selalu mendoakan aku. Imbah itu orang soleh tadi hendak minta tanda, artinya berdasar bujurkah mimpi ini atau sekedar mimpi biasa? Artinya apa tanda anak dia nih? Artinya anakku itu berjualan, di dalam bahasa Arabnya di situ ditulis berjualan zalabiyah. Zalabiyah. Iya nih nang kayak kita di Banjar nih ngarannya jalabiyah ya nih. Jelas saya lah. Tapi biasanya jalabiyah kayak kita ini amunnya adonan tepung dibanyui dicampuri pisang. Amunnya dicampuri di wadah ngarannya godoh. Iya kalau lah, jadi kalau lah. Amunnya pisang berikungan diandaki apa ngarannya tepung, itu ngarannya pisang kipas. Ya kalau pisang kipas di daerah yang situ nyaman bener. Amunnya kada di adoni tepung dibakar di atas panggangan, pisang gabet ngarannya daerah Pagatan situ. Hah? Macam-macam yang lah. Intinya kayak itu nah. Artinya anakku itu di pasar penjualan zalabiyah. Amunnya di Arab juga zalabiyah itu model kayak buah pastel, sambosa, nang model apa ngarannya nih? Tahu ya sambosa kalau lah. Apa ngarannya tepung, andakannya model kayak bihun, daging, lain sebagainya. Itu ngarannya sambosa. Tahu sambosa? Karena tahu sambosa kan? Pastel atau mirip tuh, gitu deh. Cuma pastel itu inya begulung-gulung nang kayak kerang. Kalau sambosa ini segitiga aja biasa. Intinya nang kayak itu dah. Inya ini berjualan zalabiyah tadi. Tabangun ya orang soleh ini. Imbah tabangun isoknya dicari mana artinya orangnya dasar bujur gak ada. Dicari di pasar sekalinya nang berjualan jalabiyah tadi seikungannya di pasar situ. Kada nang lain nang berjualan. Kebetulan nang orang ini sekalinya membaca Quran aja. Lidahnya selalu berzikir membaca Al-Quran. Jadi ujar siapa ngarannya orang soleh tadi. Artinya apa yang dijual itu artinya zalabiyah.
sambil maadun roti, ikam ini sambil baca Quran lah ya. Artinya pahalanya rajin ikam berikan orang tua ikam lah ya. Artinya tak kajut artinya di mana tahu kisahnya? Rasa disuruh berkisah bang orang. Artinya ujar orang soleh tadi malam tadi aku tuh mimpi tuh napa hikam. Oh malah, napa dan anaknya himung benar. Alhamdulillah artinya pahala sudah sampai sebenarnya. Kajian Quran sudah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang tuanya. Himung benar anak ini. Orang soleh tadi himung benar juga. Akhirnya sudah beberapa bulan kemudian termimpi ulang orang soleh ini. Nang awalnya kada umpat beraput. Imbah melihat itu kada suatu tahun terbangun orang soleh ini. Esoknya dicari sidin di pasar. Kada ada lagi nama jualan zalabiyah tadi. Ditakuni mana artinya orangnya? Artinya orangnya sudah meninggal dunia. Nah intinya apa? Kita itu penting bisi banyak-banyak investasi. Kita sebagai anak ternyata dulu ingatakan daripada orang tua kita. Jangan sampai umpat barabut daripada doa Allah maghfir lil mu'minin wal mu'minat. Paling kada saban malam Jumat baca akan Yasin, baca akan Tabarak, baca akan Waqiah, hadiah akan pahalanya ke orang tua kita. Amunnya kau ditambahi lagi sembahyang hadiah pulang kesan orang tua kita. Nyaman benar sembahyang hadiah itu kadang alih kada. Kalau banyak ritual itu ada nyaman benar. Nyamannya kayak apa? Pian sembahyang 2 rakaat. Niatnya bahkan sholat nafal mutlak cukup sudah. Artinya usul li sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aku sembahyang karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar sudah. Sembahyang. Amunnya hafal Fatihah aja, baca Fatihah aja. Amunnya kawan nambah ya qul huwallahu qul ya qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas baca. Ya saya kira lah. Nah kayak biasa salam. Mbah baca tasawuf salam 2 rakaat. Hanyar imbah itu mau bahasa Arab, mau bahasa Indonesia. Amunnya bahasa Arabnya Allahumma ja'al sawabaha li fulan, siapa ngarang kuitan kita atau paman kita. Amunnya kada bisa bahasa Arab, pakai bahasa Indonesia. Ya Allah, sampaikan pahala sembahyang ulun nih nah, kesan kuitan ulun. Sambat ngarang sidin. Itu sudah cukup tuh. Paling kada sabenerna Jumat tuh nah. Diingatkan kuitan. Jadi saya kira bahkan di dalam hadis disebutkan setiap malam itu bobohan orang-orang ahli kubur, orang-orang ahli barzakh itu turun ke langit pertama. Dan ketika mereka turun ke langit pertama, mendatangi ke rumah anak cucunya masing-masing. Dalam artian datang siapa? Anak, siapa cucu? Dia datangi sidin. Imbasin datang apa? Wayunadi, dan bobohannya ini apa jurang tuh berseru dan berkuriak dengan sautin hazin, dengan suara nangkaya nang orang sedih. Berapa kali? Alfa marrah, setiap malam itu 1000 kali. Apa seruan bubuhannya? Ya ahli wa agaribi wa waladi, wahai keluargaku, wahai kerabatku, wahai anak cucuku. Ini saban malam kita jangan mendengar. Karena apa? Bubuhan ahli barzakh itu, ini bubuhan sidin itu melihat kita. Tapi bubuhan kita kadang melihat. Nah kayak orang di dalam motor pakai repen tabal, repen KTT 80 tuh, tebal yang